Затек, ассаламу алейкум. 17 числа у моей подруги близкой шикарный день рождения. В Москве будем отвечать. Приходи. Я тебе приглашение отправлю. Где я делала день рождения? Арбате. Добрый вечер, здравствуйте. 17 числа будем в Москве. Огромная вечеринка. Вечериночка. Вечериночка, тусовочка. Вискилар, алкогульлар, ва бернарсалар. Мухаббатни десан кюнгил ардагым. Ишкнин кючасыда кызыл янагым. Шир йозай десам гёх титрар бармагым. Сені яхшы көрер едім, Мухаммад. Салам, Жасмин, салам. Динхана бу, учрашулар ядымда. Бақтан роса, ха-ха-ха, кыганым, ядымда. Кипіргенгізні кімге ектірас айтын? Москвадегі мастерге ектіраман. Борып, Москвады ектіріп келіма, хар дайым. Негативларга e'tibor bermayman, hech qachon e'tibor bermaganman, e'tibor bermayman ham. E'tibor berganimda hali ham traktor haydab, tarvuz qovun ekib, g'o'zapoyani kuzda yig'ishtirib, sotib yurgan bo'lardim 24 so'mdan. Ammo mangu qolmading-ku yodimda. Блять, факат шу, укумис, укис, ответ кумисис. Боя эфирда башыда эткен, кушығыз канақа эді. Ким эткен, эдварин, яқымли экен опа. Кайс кушығыкен? Кайс кушығыкен одын? Эн, кайырдан топаман? Когда квартиру купиш? Когда? Ба, этот, түйе яңғағды ол, эд, как? Түйе яңғағ чишті башылыганда олама. Немейді, күйік епсам. Оламансам ертеге олама. Сен арзу қынан ешіларды мен бір күнді қып қойшым мүмкін. Сен бір ұмыр арзу қылып өтіп кетіп, а, өл еппан енді, мәлі, арзу, арзуға етмә қосам мәсе кән. Деп өліп кеткен еңше мен бір күнді қып қойым. Жасмин, оқы мен сіза, деді, оқы еппан, қаны оқып қойым. Ескі түрсігім қаны, азды саунадап келдім кі сарғайып қойым. Дәгілары. Чықмасын сенген алады, чықармасам менген алады, қонны кәтті байларға бар, қаңғырған сойларға бар, сочызын қызар бар, жақ! Суф! Әні оқып қойдым. Көжағыз тұрышты башылайды, әкеттігі айтасыз кейді. Ты плакала, что ли, Жасмин, көзлеріз қызарыпты? Хазыр саунадан келдік, парилкадан, опа. Парилочка. Парилка, знаете, что это такое парилка? Түркиядан селам. Түркияге селам. Амма мәңгі қолмадың күйадымда. Оқы еппан ке? Оқы еппан ке? Қолымдан кейін жоқ.